Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Y aquel barquito, y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Y si esta historia parece corta, volveremos, volveremos, volveremos a empezar. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Y aquel barquito, y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Y si esta historia parece corta, volveremos, volveremos, volveremos a empezar. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Y aquel barquito, y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Y si esta historia parece corta, volveremos, volveremos, volveremos a empezar. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Y aquel barquito, y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Y si esta historia parece corta, volveremos, volveremos, volveremos a empezar. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Y aquel barquito, y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Y si esta historia parece corta, volveremos, volveremos, volveremos a empezar. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Y aquel barquito, y aquel barquito,
que no podía, que no podía, que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Y aquel barquito, y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Y si esta historia parece corta, volveremos, volveremos, volveremos a empezar. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito que no podía, que no podía, que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Y aquel barquito